Hari ini kita mau review kereta Thomas. Tapi di sini tulisannya kereta Thomas The Big Family. Oke, nggak pakai lama-lama, kita langsung buka aja. Kita buka aja. Wah, keren. Ini benar-benar kereta Thomas yang sangat keren. Wah, keren. Kita dapat berapa kereta? Berapa gerbong? 1. Wah, ini kereta Thomasnya. Keren ya teman-teman. Aku mau ambil fotonya dulu. Yang pertama kita dapat kereta Thomasnya. Ini kereta utamanya. Keren. Yang kedua kita dapat ini. Wah, ini mengangkat batu bara. Keren. Yang ketiga ini kereta gerbong untuk mengangkat apa ya teman-teman? Hah? Ini mengangkat manusia kayaknya. Tapi kayaknya ya. Terus kita dapat ini. Wah, ini untuk air bukan ya? Bukan, untuk sapi tank. Oh. Ini ada tangganya. Keren sekali ya teman-teman. Wah, kita juga dapat 2 pohon. Wah, lucu sekali. 2. Aku terlampau ya, kancing ya. Wah, keren ya teman-teman. Pohonnya. Wah, kita langsung ini relnya. Oke teman-teman, kita langsung pasang rel kereta apinya. Caranya kayak gini. Wah, keren. Sedikit keren. Wah, keren ya. Terus kita pasang lagi ya teman-teman. Teman-teman, karena relnya udah jadi, kita langsung pasang baterainya aja di sini. Salah. Ini. Wah. Baterainya pakainya 4, guys. Terus ini. Hari ini kita mau challenge kereta api setengah rails. Gimana ya ini? Kayaknya sih keren. Terus kita langsung tutup aja. Wah, ini sudah bisa. Langsung kita pasang. Ye. Kita pasang. Di sini kita masukin ke sininya. Lalu kita masukin ke sininya. Ceng. Keren. Wah. Kereta api Thomas. Keren. Wah,
taruh pohonnya di sini ya teman-temanku. Kita coba onin. Wah, kok tidak bisa berjalan? Sabar dong. Wah, dia menabrak. Oh, lemah sekali dia teman-teman. Ternyata kalau menabrak dia tidak bisa berjalan lagi. Wah, apakah kalian melihat uapnya? Wah, dia beruap. Keren. Keren sekali. Tapi tidak bisa jalan. Dia gede sekali. Wah, dia tidak bisa berjalan teman-teman. Apakah dia harus berjalannya di rel? Iya. Seperti karena tadi Nah, dia. tidak bisa berjalan Ragu kayak nyigir. di lantai, jadi kita masukin ke relnya. Kita coba hidupin ya teman-teman. Pas aku harus di sak jurusan deh. Jurusan tinggi gimana tadi? Untungnya warna saking. Kok keder warna saking itu enggak aku. Tapi untungnya Dia bisa berjalan di sini teman-teman. Wah, macet. Kita pasang relnya lagi ya teman-teman. Tunggu aku. Wah, kereta uap. Dia beruap. Keren. Teman-teman, karena ini sudah siap, langsung kita on kan. Wah, relnya sangat panjang. Keren. Langsung onin ya teman-teman. Kita coba.